Tam sim no ces kuj los rau dej, ib tug pob txha nyuj sav, nyuj ua kua, ib tug yuav ua cov kua noj txiv neej txiv ntaj na. Tab tom tsaug zaub los. Hnub no yog Valentine ces tsis pais qhov twg thiab ces nyob tsev xwb ces yuav los ua txiv ntaj rau sawv daws noj na. Lawv Nplog mas lawv muaj tis maij xwb, peb Hmoob mas muaj Valentine, vas loj kab thoo, vas khaub rau, kuv tsis los muaj tib si, muaj txhua hnub li os. Tis maij peb xav maj ua txhua lub ntu ne. Tis maij los peb muaj, ho xyoo tshiab los tis maij Hmoob los muaj, peb ua txhua txhua lub nas na. Hu rau li nkawd tau tuaj. Mus tsev twg? Ua lawv los lawv caij tus aub nrad os. Caij koj lub tsheb vas. Los muab nqa mus as. Muab nqa mus hauv as. Thaum peb yuav mus nkawd twb muab kov kib xais pem ne. No, caij koj lub tsheb no. Caij koj lub tsheb. Koj tsheb piam tas muab dawj tas ne, tsis muaj chaw zaum ces cab. Aub na, ua lawv caij caij aub os. Ua, kuv saib lawv muab tus aub nrad caij caij no ha. Nuj tsis mus na, Nuj na. Los los tsis pam. Los, lawv muab tus aub nrad caij. Tsis Nuj sim khiav pais puag nrad. Nuj, Nuj, los Nuj. Tab tom hla cov kua txob no yuav noj xyaw txiv ntaj na, leej twg mas xav noj yuav ntsis. Noj xyaw muaj qe muaj ub muaj no, qhov xwb. Tuaj leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj txiv ntaj na. Ua cov khoom twb khoom na. Cov phooj ywg nkawd puas tau tuaj a, twb hu tsis tau nkawd. Kuv tus tub nyob puag tom no. Lab koj. Mab kees cov koj. Ua no ces seb muaj leej twg leej twg tuaj nrog peb noj txiv ntaj xwb na. No ces tab tom Nuj xov no ze fais no txog, tab tom yuav rau peb twb yuav ua noj tam sim no, niam hlob hlob nus nkawd kuj los thiab, peb yuav noj txiv ntaj na. Ces ua cov taws no kom cov ntej no kub kub ces peb yuav noj txiv ntaj na. Ua, tus ntswg os, tsis tus ntswg. Sim no ces kuj tiav lawm thiab na, npaj zaum ci nqaij noj xwb na. Tab tom coj mus surprise tus niam tsev na. Pais lawm. Peb tus niam tsev khwv khwv li, muab koj cia tso. Cia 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 los txais tus pab. Khwv khwv li tseem surprise tsaus ntuj no. Ces ib xyoos, tshaj qhov qub ho yus zov tsev yus twb nyob tsev xwb. Txawj paub cai thiab tiag. Li cas tau ces paj Valentine. Zoo siab li. Niam thiab txiv thiab niam tij thiab Haj Naib thiab kuv tus niam tsev thiab peb tug me nyuam me peb xwb na, hu hu xov tooj phauj Yij thiab. Lawv tsis tuaj ho niag muam thiab niag yij nkawd los nkawd muab hauj lwm nkawd rov qab pem zos ces muaj ib tug tuaj koom peb na. Ua tau hu kom tuaj noj xwb los tsis muaj cov tuaj li thiab. Peb kawg rov qab noj peb dua xwb na. Pab noj nqaij pab noj. Pab noj nqaij pab. Phob hais rau phob xwb, hais cov qe rau phob xwb. Cov qe no tsis tau siav na ha, cov fawm. Ib teg lub no, txav deb deb, txav deb deb, txav deb deb, phob mam ua, phob mam ua. Sawv daws nrog peb noj ua ke na. Tsis noj koj noj ib tug lub ntawm koj. Ib tug lub. Nqa rau muaj pab. Nqa rau muaj pab. Tus no mas sib txeeb khoom nkaus xwb, ib tug tuav tsis tau ib chim ho. Tus tswv, noob muab rau koj. Ua los voos los? Ua los voos los? Nej mus ua los voos mas, nej mus ua los voos mas. Tas qab. Qab tas, pom qab noj. Qab kawg. Pom qab. Qab kawg los? Cia. Cia. Koj lub plhav puas tau loj? Saib koj lub plhav, koj lub plhav puas tau loj? Rau plhav na. Saib lub plhav, lub plhav loj li cas os? Twg lub plhav ne? Thiaj qab, qab thib ib, yog hais noj xwb ntaj xwb mas. Txais tso koj tso qe no thiab. Lawv niam npaum peb na. Nej txawj xav los, nej sim ua ib zaug rau peb mas. Nej ua ib zaug rau peb mas kuv thiaj paub tias ua ho lub siab nyuaj no ntag. Laiv rau ntev xwb no tej pog no ntxiv na. Nram peb noj nqaij ci ua ke, nqaij ci thaum lawv qaub, nqaij nplis, noj nqaij nplis, nqaij nplis, nqaij nplis. Ob tug mas. Thaum xwb daj ces twb nqaij nplis ne, twb daj ces nplis. Twb daj ne, daj ces nplis mas. Daj ces thiaj tshiav ne. Tsis mas noj nqaij nplis los mas, muab nplis nplis ces tau ces noj. Koj tsis pom koj twb muab nplis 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 ntawd no. Noj nqaij nplis, noj nqaij nplis. Kuv noj kiag kuv puas tas kuv qhov noj. Tshuav tau ntau, ntsia tau ib tug mas noj tau. Kuv nqa pem kuv kom nyab no noj nyab, tsem xav cav kuv noj tas tseem noj. Koj tsis kuv tau, kuv ua yau tseem noj noj. Ces yus lawv tseem khwv khwv lawv tsis tau los noj mas yus tus tseg loo rau yus noj niam koj. Yus twb tsis tos yus tus poj niam, tus poj niam tsis tau noj no yus noj lawm ces. Nej nws tsis noj na, nws pw na. Nqaij los? Tsis noj los kuj cia tais khi nws. Tais, tais ho muab hau, muab hau, muab tais nws tshiv. Muab hau, tus muab yuav noj na. Tham tsis kuv twb tias mas tais kom nws tshiv na. No ces peb kuj haus ib leeg ib poom npias thiab. Nus tsa koj li poom npias hab. Me koj poom hab. Los qhiav, qhiav. Ntsuab koj poom qhib los? Nai koj poom hab puas tau qhib nai? Qhib. Cov npias tuaj teb chaws Nyab Laj tuaj. Lawv cav cav cov qab rau npias laus thiab cov no. Peb thiaj saj, saj cov no qab rau npias laus. Qab tas. Ntawm no yog nyiag tuaj muag tsis tau, cov nai nyob hauv teb hauv nplooj na. Tsis xiam phas xis na. Tsis xiam phas xis ces, tsis xiam phas xis ces no lawv tsis tau pub muag no. Cov ntawv Nyab Laj no ces lawv muab tshem, Nyab Laj los Nyab Laj tshem tso lawv yog ntawv muag. Haus npias thiab noj ntxuag thiab. Haus thiab ntxuag thiab. Hnub no yog Aib Nyaj pom ces hnub no Nuv nqa neb phev npias xees nkoj rau peb qhib haus na. Koj nrhiav nrhiav na. Koj nrhiav nrhiav ces peb haus, haus tsis tseg nej lawm. Niam koj tus os hauv kuv muab tso tawm na. Cov muab caum los muab kaw, cov laug no tsis caum, nyiag poj ntawm muab caum na. Tsis muab khwb na. Na, tus muab me tub na. Nyob tsis tau swm, tsis tau swm ces tuav poj thiab tom. Ua ces kub ces nws to, kub ces tu tas to. Hnub mas mus yuav ib lub ntxiv thiaj tsis laj tos. Coob leej ces laj tos. Tsis muaj neeg pem, tsis muaj neeg tuaj luam na, cov nplog puas tuaj ne mas? Tsis no ces sawv daws kuj nim no tsau tas, sawv daws khiav pais tas thiab ces tsis muaj leej twg noj li. Nim no mas nqaij suav ntau ib taig loj loj pem noj, peb ho noj tas ib nrab xwb, tsis muaj leej twg noj li. Ces nim no sawv daws los tsau tsau thiab ces lam yees no rau peb sawv daws saib seb txhob sav li cas, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab. Nyob zoo rau nej sawv daws, tshuav peb ob peb leeg no noj xwb na. Nyob zoo nej na tsoom phooj ywg.